cultura cabo-verdiana, nos música, que coisa tão linda. E, e é isso. E acho que já não tem mais um convidado. Sim. Opa! Olha, nós temos representando aqueles que tiveram a difícil tarefa de nomear, de escolher os vencedores desta noite, temos dois elementos dos jurados. Ok, é bom, é muito bom. Você poder passar, por favor? Sim, Faz favor. senhora. Vou passar para mim. DJ Pensador, muito bem Então, vestido, Pensador. parabéns. Muito obrigado, muito obrigado. Tudo isso é graças aos Mr. Cinzo Gamboa. O Cinzo faz sempre um excelente trabalho. Bom, há muitos anos que o Cinzo tem feito o máximo para que eu venha à gala dos CVMA bem representado. Então, Está muito bem representado, ambos. DJ Acredito, acredito, todos nós. Pensador. Bom, um gajo é que te pensa rápido, né? ai meu Deus, aí vem 8 coisa. vezes 5. Vamos saber como é que foi a tarefa de trabalhar para que os jurados pudessem escolher os melhores. É muito difícil esse trabalho, tendo em conta que em Cabo Verde os músicos são sempre muito bons. Bom, passo por me apresentar. Eu sou o Carlos Pedro, realizador de programas na RDP África. Sou um dos elementos da Academia de Júris, já há alguns anos, tal e qual como o Pensador. Já estamos neste projeto desde o tempo ainda do Gilito, e então é sempre uma tarefa muito difícil, porque são muitas músicas, são muitos artistas, e às vezes nem os próprios artistas sabem a que tipo de música é que fazem, e então imaginem qual é o nosso trabalho ao longo de vários meses, escolher as músicas. Em alguns momentos ficamos sem estar ao lado da família, sem dormir, para que depois o resultado seja este, em prol da música de Cabo Verde. Muito obrigado, muito, muito, muito Muito obrigado. obrigado pelo vosso trabalho. Pensador, fizeram uma escolha boa, o público vai gostar? Bom, primeiramente, espero que me entendam bem, a ideia não é bem ali, aqui agradar o público, mas sim trabalhar pela qualidade. Acredito que fizemos um bom trabalho, porque cada ano que passa o trabalho está mais dificultado, porque os artistas cabo-verdianos estão a primar pela qualidade. Isso é muito bom, isso é muito ótimo, e são tantas músicas para serem analisadas. Só para teres uma ideia, já houve anos, o Carlos Pedro está aqui como testemunha, que numa categoria tínhamos 300 e tal músicas apenas daquela categoria para ouvir, analisar e escolher 3. É um trabalho mesmo árduo. Tarefa difícil, mas eu acredito que fizeram uma excelente escolha e agora é tempo de diversão. Vamos curtir a noite. Ok, vos divertir à vontade. É tempo de diversão e de celebrar. Um abraço a todos que nos estão a assistir aqui e também em casa através da rede social. Um beijo especial à minha filha Shakira Fonseca e Joyce Fonseca, que estão aqui a ver. Ok, Beijo, beijinho até para já. Casa, então. E agora, música tradicional. Vou saber batuque? Vamos ver dar batuque? Sim. Tchabeta. Quebra-me costela, grinha assim. Tcham, tcham, sim, A dá nossa desculpa. próxima convidada representa o grupo de batucadeiras freirianas, Tchau, guerreiras. Boa noite. Boa noite. Fala-nos bom nome. Meu nome é Andreia, então faço parte do grupo Batucadeiras Freirianas Guerreiras, nomeado a categoria de música tradicional do ano. Muito bem, muito bem. Diz-me uma coisa ali. Hoje vou-te bem, vou-te bem exibir na palco para dar batuque, dar cotorno. Epá, se foi possível, sim, o Spirit estará, cá tem um problema. Tchau, lá. Tchau, Beta. Não, mas podes nos mostrar um bocadinho agora, Andreia. É, Sem nós crê- música, sem não. música, é o torno que nós crê. Já não ódio, um um cozinha. Dá cotorno. Tudo bem como tá pouco chapéu. Mão sim, mão. Eita, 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 eita. Tá, corta muito Já bem, deu para obrigado. perceber que tem muito talento aí. E parabéns por trazerem a nossa música tradicional e levarem até Lisboa. Moram fora de Cabo Verde, não é? Sim, no mora na Lisboa. Não sei de Cabo Verde, mas Cabo Verde que sei de nós. Não queria levar a nossa cultura mais além do que já está. Muito Não bem, queria muito pôr, batuco, não em etapa. Basicamente, djuntu ku otus stilus musicais. E já conseguiram. Parabéns. Sim, senhora. Agora é tempo de aproveitar, não é, Sim, Benji? senhora, muito bem. Aproveita E a deixa-me dizer, gala. Bota bonita, bota super linda. Linda ok? mesmo. Com pano de King terra. Pintiop, King Pintiop. Não foi bom mesmo, de certeza. E já agora, queria mandar um beijinho para todos os ferianas, que infelizmente cá é possível estar ali, mas não sabe, mas espiritualmente está ali comigo. Muito obrigada. Obrigada, querida. Até já. Até já. E Aproveita bora a na gala. casa. Temos mais convidados. Sim, ok. Sim, temos. Uau, uau, uau. Trava tudo enquanto. Vá, os outros bem. Tchau, ela. É, Soraya Ramos e o Lisandro Lisandro Cucci, os Cucci. irmãos de Sim, peso, senhora, moça. aqui na nossa red carpet. Bem-vindos, Soraya. Como é que estás a sentir esta noite? Eu sinto que esta noite vai ser incrível. Toda a gente está bonita, a energia está boa e vai dar certo. Todos aqui. Já deu. Já deu, já deu, já deu. Cucci, Lisandro Cucci Cucci. Ma, que look, rapaz. Sim, senhor, mano. Vou te chamar quando vou para estrangeiro, vou te chamar esse feitinho, vê? Arete, arete, moço, arete. Não, sobretudo, uh, de parabéns, porque você tem nova geração e você tem bem que força. Qual é o conselho que você dá para pessoas que querem atacar na música? Põe cultura na riba. Hoje se canta crioulo para a vida inteira. Ansava mais na francês. Gosto desde Karma crioulo. Moli é menina, né? Gosto só mesmo põe cultura, cultura e cultura. E focus também. Muito bem, muito bem. Vou ter alguma coisa para dizer, colega? Pergunta a Lisandro. A primeira vez aqui na Ilha do Sal, estiveste com crianças, estiveste a sentir o povo de Sal. Qual é o feeling que eles transmitiram? Feeling sabe demais. Incrível até já. Ainda ali, mas incrível até já. Então volta rápido. Nós gostamos de ter aqui. Soraya, a tua carreira está lá no topo, tu arrebentas com visualizações e agora estás aqui ao lado do teu irmão mais novo e que está a fazer essa caminhada de sucesso. Como é que isso te faz sentir? Não tem preço fazer esta caminhada com o meu irmão, não é? Nós crescemos juntos, acabámos de crescer juntos depois dos covers e hoje ver ele aqui nomeado, cresceu, está um homem, está todo giro. E epá, vamos tentar representar a nossa terra da melhor forma. Estão os dois. Soraya, Soraya, bo, bo, a mim bali. Quer saber se vou balé, mas pronto, mas hoje se não ser bonito, não acho mais balé. Tá bom, tá bom. Muito, Muito obrigada. Bem-vindos. Aproveitem a Obrigado, vou gala. Continuar sempre, yeah? E temos mais convidados, uma dupla de muito sucesso. Obrigada, Sim, senhora. Lisandro. Super Squad. Super Squad! Os Super Squad estão aqui conosco também. Aqui na Ilha do Sal é também Sim, senhora. um grupo muito bom. Super maneira, minha Bem-vindos, já brother. estão aqui conosco. Nem pessoa tem gostado muito. Olá. Que... Exatamente. Bem-vindos. Nem pessoa, nem pessoa, quando vou te dar um abraço, cuidado, me toque fato. Ele pode malguir-me se foto. Sim, senhora, pá. É que ela explica-nos mais ou menos, pessoa, progresso todo esse tempo, até lá onde é que você chegar. Curto, no, assim, rapidinho. Muito rápido. Então, nós começamos no dancehall, reggae music, dancehall, passamos para o afro, começamos a cantar em português e agora estamos a arriscar e ser mais atrevidos a fazer sons com Marisa e Apolo, enfim. Porque tem teu pessoa que não saber, pessoa tem crioulo. Pessoa pode dizer ilha, pessoa tem. Não, eu já nasci em Eles Portugal. nasceram em Portugal. Não, boa gente, boa gente. São Vicente. São Vicente. Atravessado aquele banda lá, vou perguntar de onde é que essa gente é. De onde é que boa gente é? Ah, a gente é de Cabo Verde, mano, é de São Vicente, yeah. E os Super Squad, pá, tiveram um clipe maravilhoso com a Marisa, está a bater Uau. em Cabo Verde imenso. Mas Parabéns. Mostrem-nos um bocadinho daquele passo que dá Dá no lá. clipe. É, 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 é que me. Tô quase lá, tô quase fazer lá. também, que só que só me se me fazer coluna, tá de um vez. Ok? Bem-vindos a Cabo Verde, aproveitem a gala, é só mesmo um cheirinho, daqui a bocado vamos ter os Super Squad no palco. Yeah, exatamente. Ok? Ah, Muito aproveitem. Firmeza lá. E temos mais Uau. convidados, Benji, a Não Carmen tem, está a não dizer tem. para acelerarmos. Não acelerar, ok, não estou a acelerar assim rapidamente, agora não tem. Ah, temos um convidado de peso Mark agora. Delman, ele é assim, chame, vou pôr bem, vou pôr bem, vou Pode bem, pode bem. Maneira, tranquilo, ok. Marco, bem-vindo. Tudo direito, tudo direito. Mark Delman. Yeah, Mark Delman na casa, só saber, hip hop crioulo. É nóis. É sempre bom subir uma cultura de hip hop também na nossa terra e porque os outros trazer teu mensagem na outra música. E, e tipo, se vou espiar nem fundo, hip hop é da África, vou checar aquela raiz é da África, então é de Cabo Verde também. Ou seja, para quem quer saber, hip hop é da África. Até mesmo nunca sabia. Tudo que é ideologia, tudo que é ideologia é da África, yeah. Zulu, Zulu Nation. Zulu Nation. Okay, Sabes ok. que o Mark, eu gosto, sou tua fã. Muito, quero que toda a gente saiba agora. O Mark é um rapper que faz um trabalho, que ele pesquisa e traz temas diferentes. Mark, eu tenho que falar em português, tu respondes em crioulo. Essa é a mensagem que queres passar para a nova geração de músicos, que é preciso elevar um bocadinho o nível das letras que compõem. É, tipo, cada um diz o que é que ele curtiu, vou chegar, mas a mim me escolhi respeitar certas cenas, vou chegar. E nova geração de música na Cabo Verde está excelente, eu. Nova escola de hip hop, prática, não estou a dizer de hip hop, ainda mais de São Vicente, de Guiné, malta, também, só que trabalho cool, vou chegar, não tem nada para dizer. Cada um diz o que é que ele sentiu, vou chegar. E E para sabes quem que a mãe do Marco faz roupas. Yeah, yeah. Ele é que É um deve dia esse contrato foto. desse style, minha mãe, mas de brincadeira. Sim, Por isso senhor. mesmo que eu perguntei. Yeah, Para minha mãe quem, é costureira. para Yeah. quem quer saber também, bo um grande produtor, bo tem feito grandes músicas para outras pessoas. Yeah. E, Podia dizer nós mais ou menos o nome daquelas pessoas que vou trabalhar mais. Tem som ma Nelson, ma Nelson Freitas, ma June Freedom, ma Neina, som com compor, pode jogar. Yeah. Com escrever para eles. Muito obrigado. Obrigado, Marco. Bem-vindo ao CVMA e até já. Aproveita a Até noite. loguinho. Temos mais convidados, Benji. Uau! Quem vem a seguir? Epá, mim que saber, mas a pessoa me também estraga ele ser foto. Monte que Ele tem roupa igual a mim. Vamos tirar uma foto. Vamos tirar também uma foto. sujou boa foto, minha brother. Grace. Podem chegar, Grace, podem Grace. chegar. Grace tem tido Grace, muito problema, uma Bia, mas vou Bem-vindo. passar. Bem-vindos, bem-vindos. O tapete ficou pequeno, Aníbal. Tudo bem? Não, passar, passar para ali, passar, passar, Carlos. passar para ali. Sim, senhor, ali, Livity. O Benji fez questão de ficar longe do Johnny. Yeah. Não, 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 tchau. Vou, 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 me dizer. Não, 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 não. Não, que te perguntou como Bia. Nem Lolita também. Não, Lolita também não, mas acabou psicologicamente, rapaz. Pessoal, Agora- Livity na casa, é a minha banda favorita. Como é para vocês estar aqui nesta noite? Eu sei que é uma noite muito emotiva para todos vocês, não é? Por acaso é muito importante ver. Esse prêmio Licino também dá seu valor, porque você vem a fazer um papel muito importante para a Livity. 36 anos de existência, valeu a pena. Obrigado, CVMA. E vou te trazer surpresas para a noite, nós saber que te falta um elemento, né? Não tem grande surpresa de hoje e que maneira que você epá, mas bem que é difícil, né? Mas qual é a palavra que você dá Livity estou sem Jorge Neto? Epá, para nós moda-se que ele fixe ainda que caiu até. É increditível que ele que na nós meio. É, para nós também é sempre difícil logo não te lembrar naquele momento e que não te, e que não te falta porque ele é um peça importante na Livity. Mas hoje não te bem fazer uma homenagem a Livity total, mas também uma homenagem a ele porque ele merece, ele é um artista único na Cabo Verde, na minha opinião. Ele é um artista com energia e uma maneira de estar na palco único. Por isso ele merece e Livity merece do que CVMA te propôs. Vim te dizer que lá onde é que ele está, ele está super contente com esse projeto, ou seja, esse caminho que você tem de fazer, caminha para frente. Músicas que os outros te vão dar desde, não te, os outros não te vêm dizer nós, né? Mas você tem algum projeto algum dia de fazer música outra vez, Maliviti? Tem de assim, nunca decidi nada para fazer algo Maliviti, mas pode ser que não pode fazer alguma coisa mais dia. Não te lançar um apelo lá na casa que é para fazer um álbum outra vez. Benji, eu acho que nós temos que agradecer, em nome da organização do CVMA, ao Livity, ao grupo todo por estar aqui, que eu sei que não foi fácil continuar sem Jorge. Jorge Neto, obrigada. Ilumina-os no palco daqui a pouco. E a música e a nossa cultura não existe sem Livity. Muito obrigado Muito obrigado por a estarem todos que estão connosco. manos, ok? Muito obrigado. Johnny, não te falar lá na rua, ok? Sim. Até já, Johnny. Segurança. E temos connosco, temos connosco a Secretária de Estado da Inclusão Social, Benji. Sim, secretária. Sim, sim. Secretária de Estado para a Ah, Inclusão ok. Social. Poder passar. Doutora Lídia, bem-vinda ao CVMA. Sim, ah, não te combinar, não te combinar. Estão a combinar. Obrigada. Sim, senhor. Senhora Secretária de Estado, este ano a nossa responsabilidade social, a nossa causa é muito importante e tem a ver com a proteção das crianças e dos adolescentes. Eh, qual é a sua opinião sobre a escolha deste tema para trazer? Olha, eh, foi uma boa escolha, eh, muito oportuna e muito feliz também, porque estamos a viver momentos conturbados no mundo inteiro e Cabo Verde também tem vivido alguns problemas em relação ao tratamento que nós temos dado às nossas crianças, principalmente as pessoas de uma forma individual, no seio das famílias. Então nós precisamos chamar a atenção, estar sempre a alertar as pessoas pelos cuidados, pelos deveres que devem ter para com os seus filhos. Digamos que estamos a negligenciar um pouco esses cuidados. O governo está a fazer a sua parte, o governo está a assumir as suas responsabilidades em matéria de proteção da infância, mas precisamos cada vez mais garantir esses direitos de proteção no seio da família. De maneira que aproveitar esses momentos de celebração, de festa, de alegria, é sempre bom para transmitirmos essas mensagens, não é? Sim, sim. Essas mensagens de paz, mensagem também de atenção e cuidados que nós temos de ter para com as nossas crianças. Nós estamos a trabalhar para o futuro de Cabo Verde, nós temos um país lindo, temos crianças lindas, inteligentes, nós precisamos cuidar melhor delas, precisamos também ajudar as famílias mais pobres a desenvolverem as suas capacidades, a se empoderarem para poderem cuidar bem dos seus filhos. E nesse sentido, penso que os artistas podem fazer mais músicas com mensagens dirigidas às famílias, com mensagens de proteção para as nossas crianças e chamar a atenção da sociedade no geral para todos esses casos que têm vindo a afligir a vida de muitas crianças. E qual é o Portanto, conselho que vou te dar uma família na casa assim, rapidinho? O conselho é para cuidarem bem dos seus filhos, tenham atenção. Os filhos, as crianças e os adolescentes hoje estão sendo muito assediados através das redes sociais, estão sendo muito assediados para o consumo do álcool e de outras drogas, estão a sofrer de bullying na escola, então nós precisamos ter muita atenção, os pais precisam dar mais amor, mais atenção, mais carinho, precisam também ter, digamos assim, fazer um acompanhamento de perto daquilo que as crianças fazem no seu dia-a-dia e de como acontece a sua vivência no seio da escola ou no ambiente escolar. Portanto, é preciso termos atenção, não deixar as crianças dormirem em casa dos amigos, por exemplo, não deixar também as crianças ficarem a brincar na rua durante muito tempo. São coisas que fazíamos antigamente, mas tínhamos mais segurança. Hoje em dia precisamos ter mais atenção perante tudo isto. Portanto, um alerta a todos os pais, um alerta a todos os familiares. Temos tido ganhos, temos tido muito bons projetos para as nossas crianças. Hoje temos o ensino gratuito para todas as nossas crianças. Temos outros projetos dirigidos às famílias também, no sentido de empoderá-las para poderem exercerem melhor o seu papel de pai e de mãe, mas precisamos ter atenção a esses outros fenómenos que são fatores externos e que, de certa forma, influenciam no comportamento e na formação pessoal das nossas crianças, no comportamento também que elas vão desenvolver durante a sua vida. Ok, Muito muito obrigada, obrigado. senhora Muito Secretária de obrigada, um Estado. bom momento a todos. Está uma noite Bem-vinda. linda, maravilhosa. Esperemos que todos tenham momentos felizes aqui, que os artistas também saiam daqui todos contentes e alegres pelos Tudo bem sair, tudo bem sair. Muito obrigado, Muito obrigada, ok? até já. Muito, Divirta-se. muitíssimo obrigada. Benji, e foi a nossa red carpet. Acho que correu direito, né? Correu E bem, sim. Foi um prazer trabalhar no Bolote. Igualmente. Igualmente. E, ah, Mas a noite ainda é uma criança, ah, nós nós ainda não tem tchau surpresa. Muitas Um bocado de surpresas. surpresa que O ainda Benji não é capaz de voltar daqui a bocado. Vamos ficar por aqui. A emissão continua a partir do palco da gala, depois de um breve intervalo. Já Até já! você, Dá molga. Vota nos teus favoritos. Música popular do ano. Gari, Clã Cidadã. Hélio Batalha featuring Sônia Souza. Deixambua. Neina, Akanaja. Traquinos, Judite. Vota em www.cvma.cv. Com o saldo internacional CV Móvel, você pode fazer recarga para qualquer número CV Móvel de onde que você estiver. Acesse sites www.ding.com, www.mobilerecharge.com ou www.jlrecharge.com e registra gratuitamente. Para efetuar aquele recarga, seleciona país Cabo Verde, insere número CV móvel para receber aquele saldo e efetua pagamento. Bu pode também dirigir a um posto de venda autorizado na país onde você estiver. Mais de 30 mil pontos de venda espalhados no mundo. Para mais informação, consulta site de CV Móvel. CV Móvel, estamos ligados. Cabo Verde offers an incredibly diverse landscape, from exhilarating nature exploration and water sports to beachside pampering and cultural immersion. The sunny islands are a beach lover's paradise. With white sandy beaches, crystalline waters, and exciting water sports. The Census Islands call all nature enthusiasts and ecotourists. Mountainous peaks give way to lush valleys and surrealist volcanic landscapes where premium coffee and wine are produced. The Essence Islands are the cultural heart of Cabo Verde. Home to the two largest cities, visitors can explore the heritage